Kev mus ua zog nws zoo li cas? Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub rov qab nrog kuv koom noog kuv zaj podcast hais tias kev mus ua zog nws zoo li cas. Hnub no ces kuv hais txog ntawm hais tias kev mus ua zog nws zoo li cas. Lub neej mus ua zog ces peb leej twg los yeej khwv khwv, nyob pem tsev txom txom nyem tsis muaj nyiaj los siv, es peb thiaj li tuaj ua zog ntawm mab suav mab suav teb los ces tsis zoo li yus lub siab xav. Nws muaj tej kev ntau ntau yam uas tshwm sim los nyob rau hauv peb lub neej. Mus ua zog ces yuav tau yoo tshaib yoo nqhis hais tias tsis pom qab yuav mus ua li cas thiaj zoo. Mus ua zog nim khwv khwv tag hnub tag hmo, ntuj twb tsis tau kaj los nim npaj sawv tsees hnav khaub ncaws ces ceev ceev maj mus ua zog lawm. Tsaus ntuj twb tsis pom lub hnub poob, lub ntuj twb dub nciab ces yuav mam rov qab los txog ntawm yus lub chaw pw. Los txog ces yus twb tsis pom qhov dab tsi, saib saib yus ces khaws lub xov tooj los saib pliag ces mus pw lawm. Tag kis ces rov qab mus hauj lwm. Nws zoo li ntawd, zoo nkaus li nws tsis muaj ib txoj hauv kev hais tias yuav zoo siab nyob hauv yus lub siab tuaj, yus tsis pom qab yuav zaj rau yus lub neej. Peb mus ua zog ces peb nim khwv khwv, ho tias cov kws hais tias nyob pem tsev ces lawv xav li cas los muaj, tus xav hais tias yus mus tham hluas nkauj los muaj, tus xav hais tias yus mus ua loj leeb ua ub ua no, tsis yog hais tias yus mus ua zog es yuav yog ib tug neeg txiaj txiaj, tus xav li cas los muaj. Tab sis dhau li ntawd ces kav liam lawm xwb, peb rov qab mus npaj kho kho kom tias ua peb lub neej kom zoo xwb ces yeej zoo lawm. Thaum ntawd ces thawj thawj zaug mus ua zog xwb ces zoo nkaus li tseem ntshai ntshai tej, hais tias ntshai ntshai cov uas suav kws hais tias qhia yus ua hauj lwm ntawd yom, ces tsis paub hauj lwm thiab ces mas suav cem li cem thiab hais tias ua tsis tau ces kav tsij tawm mus, lwm tus mam los ua no ces yus tsis tuaj thiab ces yus kuj ntshai ntshai thiab tab sis kuj siv siv zog hais tias rau rau siab kom tias ua tau, vim hais tias tuaj tuaj tau teb chaws no lawm ces hais tias yus tsis siv zog ces yuav hais tias tsis tau noj thiab yuav ciaj tsis tau ntawm tias tej lub teb chaws no muaj tej teeb meem uas los tshwm sim nyob rau yus lub neej. Pem tsev los hais tias tej thaum muaj mob muaj nkeeg, ces tej thaum kuj xa me ntsis me ntsis nyiaj mus rau pem tsev mus pab niam pab txiv los hais tias yuav txhua qhov los yog hais tias kho mob kho nkeeg pem tsev thiab. Tej thaum ces yus kuj yoom ub yoom no ces tas nyiaj li ntawd ces kuj tsis tau nyiaj thiab. Dhau li ntawd mus los ntawd peb qhov chaw mus ua zog los peb tseem hais tias ntsib tej teeb meem ntau ntau, ib yam hais tias peb tseem ntsib tej teeb meem tej mab tej suav nws tseem los thab luag hais tias yuav muab yus ntaus tej ntawd. Tsis paub hais tias yuav mus ua li cas thiaj li zoo thiaj li tau nyiaj los pab yus tus kheej yom. Peb yeej siv siv zog kawg tab sis zoo li ib yam rau tias tsis pom ib txhiab nyiaj qhov twg, ces rau ntawd ces kav liam lawm. Yog hais tias nej xav noog yog cov podcast no los yog nej xav kom kuv hais txog dab tsi, nej pab qhia kuv, kuv mam hais rau nej. Yog tias nej nyiam txog cov ib yam no thiab no pab subscribe kuv, ua tsaug.